الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله القائل في محكم التنزيل وقولوا للناس حسنا وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا اللهم صل وسلم على النبي المختار وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله العزيز الغفار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون حمد هري هيو بس بنمان علمنن أمر كربي من الله سبحانه وتعالى ekalaange fiyawa haqqwegen alukan kurebe ehen ilahaku nuwa kaman alu hekiwan ekalaange salihu alutakunnan ehi teriya wadigannawa raskalaange hama kashwarun muhammad gefani man allahu ge alakamasha adi ekalaange rasula kamabes alu hekiwan kudaku dinnan oga terivumasha bodati mihunnan ihtiramu kuruman ekalege faanu amuru kurawwa fawe haddava bodu kurevvi alamenge verras kalako muhammad gefanu ge machasha ekale gefanu ge alu ashabun ge macha salawata salama baraka labadev muslim akhunne gina gina faafa fussawa aziz wanta man allah taqwa verive biriwetuma tiya emme takunnasha mi alage amilla nafsa wasiya kuran man allah wahi kurabwa fa basflege mana gave e iman vejje mi sakunev tiya ba mi hun allah taqwa verivashe
adi komme nafsamme madama attaka iskofawa amale bala fahushikame adi tiyabamihun Allah taqwa berivashe hama kashwarun Allahi tiyabamihun kura kanta mola denwadigemwa raskalange izzatari lobweti muslim akhunne aharmenge mujtama'uga ihtiram nukurumuge ijtima'i waba miyadwani intiha afeturifa dari mamba fan darinna avatterin dariwarun ustadun dariwarunna muwazzafun verim muwazzafunna ihtiram kurumwani hitama kuranje fada minbaraka miyadu kudawefa lobeti akhunne aharmenge nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaki matwe akhlaquge nabiyya muli islami risalatu binae fawani akhlaquge macha ma rasula sallallahu alayhi wasallam hadith kurevi innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq manai hamma kashwarun timankalek faanu fonuvuni matweri akhlaq furihama kurevu mattakai lobeti muslim akhunne ihtiram kurmaki midinuge matweri akhlaquge terega himene ekame Allah subhanahu wa ta'ala insana ufadwa fawani ihtiram libigemwa mi hegge gotuga man Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabbi walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila manai hama kashwarun timannas kalange adamuge darim ma kurevime adi euren eggama kanduga ufullevime adi eurenna rangalu taketin rizqu devvime adi timannas kalange heddevi takitige tereng gina takitige macha euren mativeri darjaka ma kurevime lobeti akhunne insana aki ihtiram kurman lobi kura makhluqe ena yang ihanetu kon hitumaki ena balagannane kamennu dede insanuna qawmutahuge medugawa guluntahuge asasaki ihtiram kurumuge furihama asasu ei tahziba tamaddun hama kodde malay misakunge hitta fatah kurveni ebbayaku anebbayaka furihama gotuga ihtiram kogge lobeti akhunne man Allah aharmenna goalabani misakunnan ihtiram kurmasha islami akhlaqun adabwerive muamalatu kuruma kirit rasula sallallahu alayhi wasallam oga terikama maduma terikamuge sifa Allah subhanahu wa ta'ala wani devwafa man Allah wahi kurevi fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lam faddu min hawlik manai eurenna kalege faanu ogare wadagati Allahuge hazratun levvi rahmategge sababunne hippulu harukashi khuluq nuba bekaluku kamuga kalege faanu vi nama kalege faanuge arihun euren wakivegen hingejjaihe izzatari lobeti muslim akhunne misakunna mukhatab kurairu ihtiram kurman islam dimani gowala wafa man Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabani mifada wa qulu linnasi husna manai aditi abamihum misakunnan heobas bunashe mibasuluge muradaki mihunna wahaka dakairu emihunge shuuru takasha ihsasaka balagen wahaka dekku misakunge meduga ebbarluma loibba kulunwari kan demeheteni ebbayaku anebbayakan ihtiramu kogge lobeti muslim akhunne aharmen ihtiram kuranjehe faratakeve ihtiram kuranjehe tantan takevesve ihtiram kuranjehe kanta takevesve muslimege haysiyatun aharmen emme bodan ihtiram kuranjehe farataki man Allah subhanahu wa ta'ala aharmen ekalange zaatu fulu matveriko ekalange deinan ihtiram kuranjehene hama eyayeku aharmen kirt rasula sallallahu alayhi wasallam ma kon hitan jehene kambes yaqin kashwar man Allah wahi kurabwa fa basfulege mana gave ei tiyabamihun Allah sha ekalange rasula an iman bumattakai adi ekalangiya nasrweri bumasha ekalangiya ma kon hitumattakai adi ekalangiyan henduna habiru tiyabamihun tasbiha denne umattakai izzatari lobeti akhunne ihtiram kuranjehe faraytahuge terega ambinna firin himene zawaji hayay
කාමියාබුම්ගේ අසාසකී එකකු අනිකකන් ඉහ්තිරාම් කුරු එකකු අනිකගේ සිර්රුත ෆුරිහම ගොතුගා හිෆෙහෙට්ටු එකකු අනිකටක කුර්බාන් වේ එකකු අනිකකන් හේව එදුම් ඉලාත රූලනී දෙමෙ ෆිරින් එකකු අනිකකන් ඉහ්තිරාම් නුකුරුමුගේ සබබුන් මෑන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරෙවි වආශිරුහුන්න බිල් මඅරූෆ් මානයි අදි හේව ගොතුගා එකමලුන්නායකු උලේෂේ ඉස්සතරි ලොබ්බෙති අඛුන්නේ ඉහ්තිරාම් කුරුමුගේ තෙරේගා ඉජ්තිමායි ගොතුන් එබ්බයක අනෙබ්බයකන් ඉහ්තිරාම් කුරුන් හිමෙනිගෙ මුස්ලිමුන් දීනී ගොතුන් ෆාහ කුරවේ මුනාසබතහුගා තහුනියා දිනුමා හදියා බදලු කුරුමා හිතාමතහුගා තාසියා කියා උෆලා හිතාමාගා බෑවරියුමා දතිතකමේ කුරිමතිවුමුන් එකමුන් සලාමවුමන් එහියුමකි ඉහ්තිරාම් කුරුමුගේ තෙරේගා හිමෙනකංක من نبي صلى الله عليه وسلم حديث كربي من سر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر على مسلم ستر الله عليه في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه معني أئمة داتي ميها كدوي فسيح قد ميها الله سبحانه وتعالى دنيا آخر تغا لوي فسيح قد دبانت ಮುಸ್ಲಿಮೆಗೆ ಆಯಬುತ ವಂಹನ ಕೊದ್ದಿ ಮೀಹಾಗ ಆಯಬುತ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದುನಿಯಯ ಆಖಿರತುಗ ವಂಹನ ಕೊದ್ದೆವಾನೆತಿ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಅಳ ಏನಾಗೆ ಅಖಾ ಅವಾಗಿರುಮುಗ ದೆಮಿಹುರಿಹಾ ಹಿಂದಕು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಏನಾ ಅವಾಗಿರುವೆ ವಡಿಗಣ್ಣವಾನೆತಿ ಇಜ್ಜತರಿ ಅಖುನ್ನೆ ಇಹ್ತಿರಾಮ್ ಕುರುಮುಗೆ ತೆರೇಗ ಎಹೆ ಮೀಹುಂಗೆ ಸಿರ್ರುತ ವಂಹನ ಕುರುಂಬೆಸ್ ಹಿಮೆನಿಗೆಂಬೆ ಮೀಹುಂಗೆ ವಾಹಗತ ವಗಂ ಅಡುವಹ ಫಾಳ ಕುರ್ಮ ಮೀಹುಂಗೆ ಫೋಟೋ ತಕ ವಿಡಿಯೋ ತಂಗ್ ಆಮ್ ಕುರ್ಮಕಿ ಇಹ್ತಿರಾಮ್ಗೆ ದಾಯಿರಾ ಮುಳಿಂಗ್ ಬೇರು ಕಂಕಂಕ ಯಕೀನ್ ಕಶವರು ಮೀ ಇಸ್ಲಾಮಿ ರಿವತಿ ಅಖ್ಲಾಕ ಅರಾರುಂ ವಾ ಕಂಕ ಕೀರ್ತಿ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವಾ ಫವೆ ಯಾ ಮಅಶರ ಮನ್ ಆಮನ ಬಿಲಿಸಾನಿಹಿ ವಲಂ ಯದ್ಖುಲ್ ಈಮಾನು ಕಲ್ಬಹ ಲಾ ತಗ್ತಾಬುಲ್ ಮುಸ್ಲಿಮೀನ್ ವಲಾ ತತ್ತಬಿഉ ಔರಾತಿಹಿಮ್ فإنه من اتبع عوراتهم يتبع الله عورته ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته ماني دلوكورين إيمان في إميهون هيتن إيمان كان أدي نون ميهون نيف تيابا ميهون مسلمنا بهيغتون نتمشي نوليش أدي تيابا ميهون إبا ميهون أوني صفتن هودا فضيحة كوبس نوليش فهي هم كشورون إميهون أوني صفتن هودا فضيحة كراميها ඒනාගේ ගේගා ෆිලා ඔතස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒනා ෆදීහ කුර්බානති ඉස්සතරි ලොබෙති මුස්ලිම් මඛුන්නේ ජල්සා තක බද්දලුන් තහුගා හිඟා කන්තත්තක දෙකවේ වාහකතහ කීවෙස් එයන් ඉහ්තිරාම් කුරන් ජෙහෙ ෆුරිහම සිර්රු තක මි zamanuga අහර්මෙන්න ෆෙන්නමුන් දනි ජල්සා තක බද්දලුන් ත බේබෙමුන් දනිකෝ එතනුගා දෙකවේ වාහකත Facebook ගයියා Twitter for the mass media golitahuga haamawigen data kirti man nabiyya sallallahu alayhi wasallam hadith kurwa fa basfulege maana gabe majlis tahki amanateke timbawatege majlis fiyawai haram gotuga le ohorwe majlis taka fahish amal tan hinge majlis taka haqqaka anula mihunge mudaka ule majlis take lobeti akhunne ihtiram kuranjehe kantatahuge terega තිබායා එහෙම මීහුන්ගේ වගුතු වෙස් හිමෙනිගෙන්වේ වගුතකි හයයි වගුතකි තිබාගේ රඋස්මාල් බුද්ධිවරියකි වගුතුගේ අගු ෆුරිහ මගතුගා දන්න මීහා ඒනාගේ වගුතුන් ඵලි සුකුන්තෙව්ස් දුනියයා ආඛරත ෆෑදා හොරිකම කමෙනුවි වගුතු හේගතුගා දන්න මීහා හේද නුකුරානේ කීරිත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවා ෆවා බස්ෆලෙක්ගේ මානා ගාවේ ඛියාම දුවහුන් ඉන්සානායා සුවාලු කරවේ කන්තතහුගේ තෙරේගා ඒනාගේ උමුරු හේද කුරි ගොතා ඒනාගේ ජුවාන්කන් හේද කුරි ගොයි හිමිනිගෙන් වෙයි මීන් අහර්මෙන්නෙන් එංගිගෙන් දනි දුනියේගා වගුතන් ඉහ්තිරාම් නුකුරා මීහාය ඛියාම දුවහුන් දති උඳගූතක කුරිමති වෙගෙන් දානේක මුස්ලිම් අඛුන්නේ මිහෙම්වේ මෑන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලෙක් ෆානා මුඛාතබ කරවා වහී කරවා ෆවනි وإنك لعلى خلق عظيم ماني أدي هما كشورون كليغ فان وني ما بگم وا خلق فلگ متيگا كان كشوري
මෑන් අල්ලාහු රුසුල් ලෙව්වි අනස් ගෙෆානු විදාලුයි තිමන් කලේ ගෙෆානු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ය ඛිදමතුග දිහා අහරු උළුවීමේ එකලේ ගෙෆානු දුවහකුස් උෆ්ෆුස් විදාලු එෆේ නුවේ තිමන් කලේ ගෙෆානු කුරෙව්වි කමේ කුරෙව්වි කීවෙතෝ අදි නුකුරව්වා කමේ නුකුරෙව්වි කීවෙතෝ වෙස් අස්සවාෆේ නුවේ වීමා අහර්මෙන්ගේ ખાදිමුන්නා මුවස්සෆුන්නා මුආමලත් කරමුන්දා ගොතාමෙදු විස්නාලමා හිංගව මුස්ලිම් අඛුන්නේ දුනියා ආඛිර බාජරි කුරුමට්ටක මියදු අහර්මෙන්න කිහා බොඩකන් ඉහ්තිරාම් කුරු බේනුම් වේතෝ අල්ගොම්මින් විස්නා ෆිකුරු කුරෙන්ජෙ මිකමුගා කව් ඉතුර් රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සීරතුන් ෆිලාවලු ෆුරිහ මගතුගා ලිබි ගන්නන්ජෙ හද්දවා බොඩු කුරෙවි අලමෙන්ගේ වෙද්රස් කලාකෝ අලමින්නි එබ්බයක අනෙබ්බයකන් ඉහ්තිරාම් කුරා බයක කමුගා ලබ්වාන්දේ ආමීන් අකූලු කෞලි හාදා වස්තග්ෆිරුල්ලාහල් අසීමල් ජලීල ලී වලකුම් වලිජමීഇල් මුමිනීන වල් මුස්ලිමීන මින් කුල්ලි දම්බින් ෆස්තග්ෆිරූහ් ඉන්නහු හුවල් ගෆූරුර් රහීම් الحمد لله وحده وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين أما بعد فاتقوا الله يا عباد الله حق التقوى وراقبوا في السر والنجوى قال الله تعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله حمده ري ماتيري وانتا من الله سبحانه وتعالى الله فيوا حق وجن ألوكان كوربه إهن إله كنوا كمشا إكلانجي شريك كنوا كمان ألو هكيبا ألمنجي صاحبا محمد غفانكي من الله غلا كمشا අදි රසූලා කමවස් අලු හෙකිවා හද්දවා බොඩු කුරෙව්වි අලමෙන්ගේ වෙද්රස් කලාකෝ එකලේගිෆාන සලවාතා සලාමා බරකා ලබාදේ අදි මි සලවාතා සලාමා බරකාතුගා එකලේගිෆානුගේ තාහිරු ආලු බෑතුන්නා එකලේගිෆානුගේ මිතුරු සහාබින්නා එබේ කලුන්න රිවෙති ගොතුගා තබාවිහා බයකු ශාමිල් කුරබාන්දේ ආමීන් මං අල්ලාහුගේ අලු තකුන්නේ තියබෑමිහුම් මෑන් අල්ලාහ හක්කු ගොතුගා තක්වා වෙරිවේ සිර්රා ෆාලුගා එකලාංගය බිරුවෙති වෙලව්වා මෑන් අල්ලාහු වහී කුරබ්වා ෆවා බස්ෆුලෙක්ගේ මානාගාවේ අදි හම කෂවරුන් අල්ලාහ තක්වා වෙරිවම තියබෑමිහුන්ගේ කුරින් ෆෙල්ලිබුණු මීහුන්නෂා තියබෑමිහුන්න තිමන්නස් කලාංගේ වසිය කුරබ්වා එංගෙවීමේ ලොබෙති මුස්ලිම් අඛුන්නේ මීහුන්නන් ඉහානතිකොන් හිතුමකී නුබෑකම් බොඩු ඉජ්තිමායි බොඩු බයියේ මිබලි උම්මතෙගේ තෙරේගා ෆෙතුරිජ්ජනම එබයකු හලාකුවගෙන් හිඟා දානේ ආයිලායගේ තෙරේගා මිකන් ෆෙතුරිජ්ජනම ඒ ආයිලාය රූලි දානේ මී බයගේ ඊමාන්කමුගේ බලිකශිකන් දේහ කොද්දේ නුබෑ සිෆෙ වෙස්මේ වීමා එබ්බයකු අනෙබ්බයකන් ඉහ්තිරාමුකොන් ඉස්ලාමී අඛවන්තකන් දමහට්ටා හේගතුගා මුආමලත් කුරා බයකු කමුගා වම තියබෑමි හුන්න නසීහත් තරිවේ වසිය කුරා de duniyege falaha kamyab oti migotuge matiga muslim akhunne emme khulq matveri sahiba allah ge rasula sallallahu alayhi wasallam ge macha salaba kiyuba man allah wani ekaman amuru kurabwafa ekalaage wahi kurabwafa wani inna allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين وعن سائر الصحابة والتابعين أجمعين هدوا بدكربي ألمنجي فيدرس كلاكو
alamenna tedumagu dekkewman ibaras kalaange fonuvi man nabiyya asha eman nabiyyaga alunna ashabunna tabi'inna salawata salama barakala vandev haddawa bodu kurvi alamenge vedras kalako alamennaki ibaras kalaange deke lobiwa ibaras kalaange riveti adabun adabari kurvi bayaku kamuga lavvandev alamennaki ebbeku anebbekan ihtiram kura hewlafa muslimun kamuga lavvandev alamennaki ibaras kalaange angawafa gotokan alukan kura reganda duwalu ibaras kalaange matin handuma kura bayaku kamuga lavvandev emmeha rogataka balimadu kamun alamenge rajya rakkateri kuravvandev rajya tiyagi kuravva tiyagi kan furihama gotuga damahattavandev alamenge verras kalako alamenge dina duniyege kantan islah gumagun hingewma ibaras kalaange khiyaru kuravva fawa verinnan hidayata nasra tawfiq devvandev alamenge tere marwe goswawa mihunna diriti mihunge fafa fussawa eurenna rahmella vandev duniyega vesewkan adi akhiratuga vesewkan devva narakaga azabun alamen mutti kurvandev allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صفوا صفكم على سنة رسول الله تبيفلونج دمدوغا حسن نونانهن كاري كاري جهوداغن صفتا ترتيب كرمت دنوان مسكتم بيروغا هدفاوا صفتا ويس مسكتوغا صفتاكا غوليغن دانهن ادي قبله كرمتي واغتا صفتا ترتيب كرمت دنوان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم